Balasan diang gunung tigo ilang kampung janagari sungai Sariak sungai Durian abila kampung pertamuan lape sialang kota tinggi takato nagari padang alai punah de gamporan sadaro marentah lalau irang piaman sakit nasamo kita rasakan beragam bencana tiba langkah nasamo kita pikiri pada menyasa kemudian niat nasamo di lantang panjang di ranah Minang dapat cobaan busana kita banyak merasa itu anai angai samo dibantu mangko elo nema angai ingi oh malangai ingi samo dibantu mangko elo nema angai ingi sama tanggal 30 bencana di ranah Minang babuai ratu padang piaman mak lah banyak di sana kita nantaku buat pulang lah barang di rantau lah mangun yang mak tanah pusarone mak pulang lah barang di rantau nema amalangai bapak sandenai dalam nyanyi di sanai dengar di sana di saudara lah banyak datang cobaan melok kita sila menyilau pau betangi di nagari runtuh bacang tahun kini musibah gampo kapatang ko pakit ditangi padang piaman pulang lebah sana dirantau sanai angai lacaya kampuang jo nagari ne Jaya kampuang jo nagari nema
iman di dado di pasabah. La musibah di tahun kini kehendak dari nan kuasa ma angai. Babuai rato anak nan tinggal mande hilang nang dicari musim pabilo nak kabasuonena angai. Oh malang ai ala taku buah kasadonyo nema Orisalai ai cahaya pari jamalala dan sanai turun ke padang japi aman menapuan negari gunung tigo oi cumana jalu buat lawe kampung tertimbun kesadonyo. Mula nyatangi kata sera dicali amai bagalimpangan banyak pulau nan tak basuo Tuhan angai kamala nasib dan nan tinggal kadikaduka nema angai. Malang kanan satu kita sarakan nema Oh